Si Maria narikot manangi-nangi. Diajaron sada guru sahali jamita tagok tu Tuhan Yesus na magdalan di atas aek tuak kasisiana. Jadi dina pinajojog na tu nasida pangalaho ni sisya ni Tuhan Yesus akan natasosak di tonga-tonga ni tao binay ni alogo di idabi ibadah masada bogu-bogu na maghusip dohodongan na diripugurui adong naso niya tusan ni bogu-bogui di jamita na pinajojog nai. Alani i disukun maibana adong do naso dia tusiho Maria ala ahana nai botoonmu. Jadi songon na maila mabogu-bogui mangalusi gugui losoho maibana. Dongi disukun gugui ma dongan na mohusipi. Ateya na ahado na sinukun isi Maria tuho anai botoonna ninna. Dungi didok si Anna ma didok sa Maria tuau na oto sahali do akasisiani ala sogap dohot Tuhan Yesus na sida bohat. Dungi mogbikas yan hata ni bogu-bogui ma gugui makatai dohot akasisian na di bagasan na sajomi di patorang mahaoto ni halak na soolo modongaton Tuhan Yesus di tanoon. Jadi didok ibana ma di ujung na atong unang matung akan naoto hita alihamu Tuhan Yesus mata bain dongat taganupagi jala tadok ma tu ibana songon na nidok ni ede naung tagugoni. Ola Yesus do hubai nongaku ai ibana pasonakon nau ikon sai toktong tiur lakaku bologapon Yesus siau lau stadion main waing.